Periančo košulu, hej, periančo košulu, trima ruku na ulu. Pošipala očama, a moc druha vesela. A što zdrahovice kla, tako išo do pekla. Janko, zle si skočil? Čo, zle si skočili ani? Hej, Ondrej, ja mám. Bože, Lamošovi sa pozabíjajú. Super! Super! Ale aspoň si toto byť pred chvíľu, toto teraz, toto bude dobré. Ja, Miša, čo robíš? Koľko vás tam bolo? Miše, ale... Michala mi zdržala nohu, aby sa nemohol posunúť. Mišo, už si tam mal byť! Nehraj, Janko, keď ťa boli noha. Ja si oddychil. Čo? Neboli už, je dobré. Ropucha naklada.